Seunang that uroe keuh, pajoh mi lôn teungoh malam, ha. Bunoe bu malam ayam geprek, ya kan? Ha, kan nyoe paléng hana lagèe nyoe kan? Ha, ka hék kajak-jak ulèe hana. Nyang kalon awak droe kiban seunang teungoh malam, pajoh mi lom kan, ya kan? Ya, kalon mi. Ya, meurumpok mi saboh sapo lom. Keu awak aréh pih na takubah lom, nyang aréh deuk na takubah mi. Ya, meunan. Bu-bu na takubah kan, ya? Oh, bu kabéh tanyoe, kabéh keu seksi-seksi, keu gurèe-gurèe. Nyang keuning bu ayam geprek makan malam nyoe, makan mi lom. Seunang that baroe. Semoga mudah rezeki nonton. Amin, ya Allah. That-that seunang, hai. Terima kasih kepada donatur-donatur tanyoe nyang ka lheueh meuba bu dayah geutanyoe. Lakèe kepada donatur beusehat sabe, mudah rezeki, beutroh cita, beuék jak tanah suci. Alhamdulillah, uroe nyoe, Jumat Berkah, alhamdulillah na trok sumbangan bacut. Nasi kotak, tu nasi kotak keu aneuk-aneuk yatim geutanyoe sinoe di dayah Tiko Aluk Peudada. Nyoe dayah gratis semua biaya, hana payah ba péng, hana payah ba breueh. Alamat jih di Iko Alu, Meunasah Iko Alu Peudada Bireuen. Alhamdulillah nyoe na tabagi mi malam nyoe. Ha, bagi mi lom, alhamdulillah na sumbangan mi tanyoe. Ha, alhamdulillah ni awak nyoe ka pajoh mi lom, beres dak malam nyoe. Jadi sumbangan mi lom, beuet sumbangan mi lom. Cok, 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 ju sapo-sapo, ié sapo-sapo. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada donatur nyang ka sumbang mi. Bunoe bu nyoe mi lom, treun beuet mi. Poh 11.30 pajoh mi berarti. Poh 12 kureueng 15. Alhamdulillah. Empat le nyang dalam tabagi.